Malɛ family Kuɔth, ci nɛ yɛ ner kɛ jɛn cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ guäthnikun diaal in ti yɛn thi̱n. Ci nɛ thiec ɛn ɣöö bia kɛ mal guäthnikun diaal kä bi Kuääri Kuoth bɛ yɛ poth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ cia ka̱m nɛ yɛ kɛ ɣöö banɛ riet Gua̱ndan banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Ɛn Nyɔn Cieŋ Cut bi nɛy kä yɛ kɛ Nuer Sabbath School in kɔn a lät kɛ ɣöö banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ nyuak kɛɛl, banɛ kuën kɛɛl rɛy jokä. Nɛmɛ jɛn tukdan kɛ lesson te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn kä quarter in nhiam kä ruɔ̱n 2024. Ruac kɔn kɛ ɣöö your mercy reaches unto the heavens. Kiɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth copɛ ni puɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔnä. Walɛ te kɔn kɛ teacher mi bi kɔn luäk kɛ bɛ introduction bɛ ŋun kɛ kui̱ ca̱ŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dɛɛr kɛnɛ Sunday. Sunday ruac ɛ ɣöö his mercy endures forever. Kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth bä thilɛ guut thilɛ pek. Kɛ ti gɔw ti bi kɔn com rɛy quarter kɛnɛ mɛ diany kɔn rɛy bɔk in ca li Psalm ki di David ɛ jɛ ruac kɔn kɛ jɛ mɔnä. Kä tin cuɔm kɛ kɔn kɛ ti luäk kɔn rɛy cuc kɛ jalanɛ te kɔn thinɛ kɛ kuäärni King David, kuäärni David. Guayɛ cucɛ rɛy jalɛ. Guayɛ juɔc kɛ jɛ Saul thin kiɛ go̱r kɛ jɛ Saul ɣöö dee näk. La lɔcdɛ la diak give up, but ŋäcɛ gua̱a̱m bä lua̱ŋdɛ thin la locɛ ni kä Kuothdɛ. Mɛ kɔn bä te kɔn rɛy jal, te kɔn rɛy cuckä, te kɔn rɛy rikni ti ŋuan. But ci Kuääri Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ lɛp kɛ Gatdɛ ni Yecu Kritho. Ram mi bi kɔn luäk kɛ introduction walɛ ɛ jɛn elder ran kɔn jɔwda liŋ kä la kɔn ŋi̱i̱cɛ ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So cɛ thiec ɔ bia welcome kä nyuak kɛ jɛ kɛ mäthnikun kɛ ciɛ manikun diaal. Kä lunyni jɔk bä again, again as wä kɔn rɛy ŋi̱i̱cni ti̱ti̱. So bɛ ben ɛn Elder David Kɛk all the way kä Gambela, Ethiopia. Bɛ kɔn bɛ luäk kɛ bi kɔn ben understand ɛn kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth i̱ cup ni puɔ̱ɔ̱r kä mɔ. Ɛn Elder ci lɔcdɛ tɛth, bi ben kɛ mal bi yiëë Kuɔth, bɛ thokdu bɛ thiap kä bi riet ɛn bi ben raar thokdu kɛ riet Gua̱ndan kä bi ji̱thkɔ bikɛ kɛ liŋ kä dee nɛy ka̱n tëë kä dee nɛy kɛ jɛ kɛ kui̱diɛn. Ɛn thank you and welcome. Gua, lɔcdan tɛth Kuoth kɛ gua̱th nyɔk kɛm kɔn nyɔk kɔn nɔŋ kä juɔk kɛn bärɔwdiɛn. Ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col ce̱tkɛ mi ji̱ yɛn ɛ liŋ, ruacɛ kä Gambela, Ethiopia. Tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci Kuoth kɔn bo̱th kɛ jɛ. Kɔn diaal kɔn ɛ di ci ben kä lany di can rɔ̱dan luäŋ. A liak tekɛ Kuoth kɛ ta̱a̱n cɛ kɔn ma̱a̱t kɛ jɛ. Liak käm kɔn Kuoth nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p in mat kɔn rɔ jɛ wanɛ mɛ. Ɣöö bi kɔn riet Kuoth banɛ kɛ bi diɛny kɛɛl. Ji̱ ram mi te kä lany ɛ guic ji̱ min ca min ba lat. Kiɛ ji̱ ram min te kä lany in te min ci rɔ mat rɛy ruac ɛmɛ. Do̱ cuɛ lä kɔn diaal kɛ ɣöö nin mat kɔn Kuoth baaŋ Kuɔth kɔc luaac Kua̱r ni Kuoth kɛ kui̱dan kɛɛl ni kɔn diaal. Kakä mi ci Kuoth rial kɛ kui̱dan kɛ bä kɔn ruacdɛ bä kɔn diany. Juɔk ɛn bärɔwdiɛn rɛy dieny duël gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋ min ci Kuoth duɔlɛ cɛ puɔth kɛ jɛ kɛ bä kɔn a diany ni ca̱ŋ kɛ juɔk. Ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Juɔk ba kɛl yɛn mi dɔ̱ŋ tëëk ram mi ci ben mi ciɛ liŋ. Dee go̱r bɛ nyɔk mi tiɛm jɔk kɔn. Ci kɔn ruac kɛ ɛn bɛ ben. Kɔn li̱n ca gɔ̱r bä rɔɔdɛ jiɛc kɛ kui̱ ram min cɛŋ kɛ jiɛk kɛnɛ can. Kɛ bä ben ɛn bä kɛ bɛ luäk. Mëë canɛ jek kɛ juɔk i̱ ci wä. Ɛ lɔcdan ɛmɛ cɛ duany ni piny ci lɔcdan gɔaa kɛ ŋäcdan kɛ min go̱o̱r Kuothdan kɛ kui̱dan. Dee kɔn ni a can kɛ dee kɔn ni a nɛy in cɛŋ ni kɔ̱kiɛn i̱ jiɛk. Duundɛ ɣöö kɛn diaal ŋotdɛ cɛ Kuoth ɛ kɔ̱c lɔaac kɛ kɔn. Ɛ ji̱n can in cɛŋ kɛ jiɛk kiɛ ji̱n ji̱ ram in cɛŋ raan ɛ jiɛk walɛ ruac kɔn kɛ ɣöö ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ kɛ ɛ. Ŋu go̱o̱r ɔ di ŋa̱c ɔ. Ji̱ ram in cɛŋ kɛ jiɛk kiɛ ji̱ ram in cɛŋ rat ɔ diɛn i̱ jiɛk kɔn gaat Kuɔth diaal iti. Rɛy gua̱n tin cieŋ kɔn thi̱n mɛn luɔt ɛn mɛn guic Kuoth kɔn kɛ jɛ. Bi kɔn kɔ̱c lɔaac Kuɔth go̱o̱r kɔn diaal. Ɛn kɔ̱c lɔaac Kuɔth ɛmɔ jɛn bi kɔn a diɛnyɔ kɛ jɛn juɔk ɛn bärɔwdiɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ni wä kɛ bi kɔn a diɛny kɛ liw canɛ min kuën kä ciök banɛ tit kɛ wi̱dan. Ya mi ti kɛ Baibul gua̱th in ti thi̱n ŋi̱i̱cdan ɛ ɣöö kɔ̱c lɔaacdu cupɛ ni rɛy kua̱ri. Kɔ̱c lɔaacdu cupɛ ni rɛy kua̱ri. Dit cio̱kä jɛn 77. Diet ciök 57 kɛnɛ 6. Ɛ jɛn nɛnɛ, kɛ thok Nuɛɛrä cɛ lar a Kuoth, bä ji̱ la̱th tɛ̈th lɔaac rɛy dööri diaal. Bä ji̱ puany rɛy dööri diaal. Kɛ ɣöö nhökdu min thil pek cɛ rɛth ni rɛy pua̱a̱r, cɛ rɛth ni pua̱a̱r. Kä ŋa̱thdu min di̱i̱t cɛ cop ni rɛy pua̱a̱r. In jɛn laŋnɛ kä mi cɛk cɛk. Liawä kɛ ji̱ Kuäär nhial kɛnɛ piny, min tekɛ kɔ̱c lɔaac mi thil pek mi ji̱ thia̱a̱ŋ gua̱thni diaal. Nɛy bi nhiam ni gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö bi nɛy ciötdu bi liak kɛ gɔɔydu kɛnɛ nhökdu min thil pek in cakɛ dee luäŋ kɛ them. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ Kuothda kɛ ɣöö ci nɛy ŋot rɛy ni̱n kɔ kɛnɛ mi ni̱n kɔ tin cakɛ bi röm kɛ nyɔk nhiamdu gua̱a̱m kɛ ɣöö bi nɛy bi lat ŋɔaani luäk nɛy kɛ min bakɛ liŋ kɛnɛ min cakɛ dee luäŋ kɛ liɛŋ. Kɛ ɣöö luaŋ yiëëkdu min di̱i̱t a cop kɔ. Ka moc nɛy kɛ liɛŋ gua̱a̱rdiɛn ŋɔaani diaal bi nɛy kɛ diany rɛy mi rɛl rɔ. Wec nɛy diaal thiec ciöt Yecu Kuäär. Amen. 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 Gɔaa, ɣän bä kɔn nyɔk kɛ mi ciöl kɔn rɛy ŋi̱i̱cädan. Ŋi̱i̱c walɛ kɛn mɛ go̱o̱rä ɣöö dee rɔ nyɔk ni pɛl piny gɔaa. Ci ni kɛ ta̱a̱ ëë ci liŋ juɔk ëë ci wä. Juɔk wä kɔn thi̱nɛ, wä kɔn kɛ wä rɛy ciɛɛŋkä. Go̱o̱r kɔn pɛl piny thi̱n gɔaa. Kɛ ɣöö tëë ti gɔw ti go̱o̱r bok di̱n ɣöö lätdɛ kɔn kɛ kui̱ Kuɔthdan. Jɛn ca ka̱n ni riet mi cualɛ kɔ̱c lɔaacdu cupä ni pua̱a̱ri. Riet ca cɔl kɔ̱c lɔaacdu cupä ni pua̱a̱ri mɛ ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn kɔ̱c lɔaac rɛy ciɛɛŋ mɛ ti kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛ riet mi dee kɔn ma liŋ. Mi can duɔr liŋ mi cuali kɔ̱c lɔaac, kɔ̱c lɔaac. Dee kɔn liŋdɛ dee kɔn nhɔk. Kɛ ɣöö guacɛ kɛnɛ ŋɛ̈ny lɔaac. Guacɛ kɛnɛ waŋ lɔaac. Guacɛ kɛnɛ cut. Guacɛ kɛnɛ nyir. Guacɛ kɛnɛ gak. Guacɛ kɛnɛ cieŋ diaal tin dee kɔn kɛ ŋa̱c ti ci kɔn li̱eŋdiɛn dee nhɔk. Ram min ca kulɛ cɔl gua̱a̱mɛ te kɔ̱c lɔaac. Ram mi te kɔ̱c lɔaac mi ci kɔ̱c lɔaac mi pek gua̱a̱k kɛl. Ɛ kɔ̱c lɔaac mi wa rɛth ni puɔrɛ, rɛth ni pua̱a̱ri, ci gua̱a̱k kɛl, ci nhial kɛl, rɛth ni kä ɣɔw kɛɛliw. Ɛ gua̱th diaal do̱ cɛ kɛ cop. Ram min gɔ̱r buk din ciɛ gɔ̱r dit ɛmɛ ɛ David. Cɛ lar ɛn bɛ ji̱ liak a Kuäär ni Kuoth rɛy nɛɛni, rɛy nath. Kɛn bɛ ji̱ kɛ diit rɛy dööri. Kɛ ɣöö kɔ̱c lɔaacdu cupä ni pua̱a̱ri. Kä thuɔ̱kdu cupɛ ni rɛy pua̱a̱ri. Kɔ̱c lɔaacdu cupä ni kä nhiali, kä thuɔ̱kdu cupä ni rɛy pua̱a̱ri. Ram ɛ kɛ di̱n ɛmɛ tëëkɛ mi go̱o̱rɛ ɛ la̱r kɔn. Mi go̱o̱rɛ bä banɛ jɛ ŋa̱c kɛ kui̱dan. Kɛ di̱n ɛ jɛn bɛ Kuoth bɛ puany kä bɛ liak kɛ kui̱ kɔ̱c lɔaacdɛ kɛnɛ kui̱ thukädɛ. Tin ci pek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th in cieŋ thi̱n rɛthkɛ ni rɛy ɣɔwni ti ŋuan. Ciɛ bɛɛl ɛ pua̱a̱r. Kɔ̱c lɔaac in lat kɛ di̱n ɛ kɔ̱c lɔaac mi tekɛ rom kɛ ciaŋ yiëëkädɛ. Kɛ di̱n lat ni kɔ̱c lɔaac kɛ ɣöö rɛy yiëëkädɛ. Cɛ rɔ jek la ɣöö ram mi can mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi derɛ ka̱m Kuoth. Mi dee nyuth i̱ kɔ̱c lɔaac. Thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r rɛydɛ mi dee jakä ba nhɔk nhiam Kuɔth rɛl gɔɔydɛ rɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn cuɔ̱p lɔaac in tekɛ kɔn diaal. Kɛ di̱n ci kɛn liŋ in ɣöö thilɛ mi tekɛ mi dee kɛn nhiam Kuɔth kɛ jɛ. Ɛn ni puɔth ba̱a̱ŋ Kuɔth ci kɔ̱c lɔaac Kuɔth kärɔa. Kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɛn kɔ̱c lɔaac. Ɛ thia̱k go̱o̱r kɛn thuk Kuɔth ti gɔw. Go̱o̱r kɛn thok mi gɔaa. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ liŋ ca yɛ pälikä. Riet cɔal i̱ kɔ̱c lɔaac ɛmɛ ca luɔc kä thok Ibru rɛy bɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱ni kɛ gua̱th cop ti guäth ti gööl. But kɛɛliw pa̱a̱rkɛ jɛ kɛ nyuth gɔɔy kiɛ nyuth nhök kiɛ nyuth pälikä. Mi ci jɔc dee raan ɛ jek wä tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Kɔc lɔaac ɛ bi lat kɛ mɛ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ in dee nyuɔ̱th raan. Dɔ̱ŋ mi ɛ duɔ̱ɔ̱p kumɛ kɛ rɛy ko̱o̱r di̱cni. Yiëëth kɛ naath kä ca ji̱ kɛp. Mɛn dee lät kä ji̱ kɛ rɔa kɛ ci naath näk ni wen. Bi dhil jɔɔcni ɣöö dee ji̱ näk. Bi lɛ wä jɔɔcni ɣöö dee lɛ päli ji̱kä. Ɛ jɛn kɔc lɔaac ɛmɔ. Kɛ din cɛ gɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi thil ni kɔc lɔaac ɛn bäkɛ Kuoth kärɔa. Thilɛ mi dee gɔaa kä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ baŋ jek kɛ kɔc lɔaac Kuɔth wula mi do̱raar. Kä ɛn nɛmɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy kä tin diaal i̱ Kuoth kɛ cak ɛn ɣöö kɔc lɔaacdɛ do̱raar cɛ nyuɔ̱th nyin cɛ kɛ dee diaal. Kä jɛn bä cɛ lɛ wä jɔɔc rɛy lɛŋä jalɛ kɛnɛ nɛɛkɛ kɛɛl. La ji̱ Israel. Kuoth in do̱raar. Thilɛ tëk ran thilɛ jɛ lɔr ɛlɔ̱ŋ nhiamdɛ. Cɛ rɛ nikɛ juac. Buɔ̱mdɛ kiɛ luɔtdɛ ɛn tëk ran la cɛ rɛ nikɛ ta̱a̱ ɛn la juac la pithɛ. Kɛ do̱o̱k kä bɛ cu kööt ba. Kuɛ la ɣöö la Kuoth ɔ tëë jiɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lɛn jɛn kɛ ɣöö bɛ tëk ran ɛ thil lɔr ɛmɛ bɛ jakä gɔaa kä bɛ nyɔk kɛ rialikä. Kuoth te rɛydɛ kɛ tëk mi do̱raar kä jɛn ci rialikä bä ki nɛɛni kɛ tin thil luɔt. Ci kɛ din kɔn cum ɛn ɣöö dee kɔn buɔ̱m lɔaac kɛnɛ cum lɔaac dee kɔn jek kä thuɔ̱k ɛn ɣöö Kuoth la ya̱cni kɛ la ka ti̱i̱t nɔmɔ canɛ jɛ nyɛl lo̱ŋ kɛ gua̱th i̱ ci dueth jɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi lim naath Kuoth. A cieŋ tekɛ rɛydɛ kä mi teti mi ci kɛn ɛ wä tim ɛn ɣöö ruacni kɛn kɛ Kuoth mi tekɛ nhök mi tekɛ kɔc lɔaac a kɛn ŋa̱th lɔaac lɛ kɛn a jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi canɛ puɔ̱th baaŋ Kuoth jek rɛy tëëkädan la kɔn buɔ̱m lɔaac mi thil ni wen. La kɔn a jek nɔmɔ bɛ kɔn cu nöŋ banɛ Kuoth cu pal kɛ pal mi tekɛ luɔt kä banɛ cu lätikä. Kɛ ta̱a̱ mi ci kɔn a dee ŋa̱c dee kɔn luɔ̱ŋ kɛ la̱t kɛ jɛ. Jekdan kɛ jɛ ɛn ɣöö te Kuoth kɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn kɛ kɔc lɔaac mi ci rɛn rɛy pua̱a̱ri. A Kuoth mi tekɛ ya̱c mi ci ya̱cni kɛ cak a däkɛ. Nɛmɛ la kɔn a moc jɛ kɛ ɣöö banɛ Kuoth pal a pal in tekɛ luɔt. Kɛ kui̱c ɛmɔ lat kɔc lɔaac Kuɔth ɛmɛ min cɛ nyuɔ̱th nyin cäkä dee diaal. Tin cɛ cak, tin kɛn däk baaŋ, tin rɔm ɛ cuɔ̱ŋ, tin ti̱i̱dɛ. Kä cɛ nyuɔ̱th nɛɛkɛ mi ci jɔɔc ɛ gɔaa rɛy tëëkä Israel jal yɛn rɛy rööl jiɛn yɛn kä ji̱ ben yɛn kä Kɛnan gua̱th cɛ yac kɛ bɛ kam kɛ. Mocɛ nɛɛ Kuoth diaal i̱ ni diaal mocɛ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ nhök mi thuɔ̱k mi ci kɛn ɛ tim ɛn ɣöö maar yɛn kɛ Kuoth ɛ maar mi te rɛy kɔc lɔaac mi do̱raar. La cua thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee kɛ nööŋ tɛth lɔaac kiɛ dee tɛth lɔaac in gɛk mi ci kɛn ɛmɔ mi ci kɛn ɛ tim. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ jɛn ɛ ban lar ɛ juɔk nɛmɛ kɛɛliw. Kɔc lɔaac min te rɛydɛ kɛ pɛl dueer in nhöökä Kuɔth. Jakä kɔn kɛ ɣöö mi canɛ jɛ tim bɛ kɔn jakä banɛ kɛt kɛ di̱i̱t ce̱t mëë ci David ɛ la. Bi kɔn Kuoth bi kɔn ɛ pua̱ny. Kuoth ëë ci kɔn lat kɛ juɔk i̱ ci wee bi rɔɔdɛ jɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ nyɔk mi thotdɛ kɔn nhiam ɛ mɛ̈ɛ̈th kä cäŋ in jöl. Cäŋ in jöl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca gɔ̱r kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n a thil pek. His mercy endures forever. Tëë di cual kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n a thil pek ca lat kä dit cio̱k 136. Dit cio̱k 136 ɛmɛ ɛ dit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ dit mi ci ji̱ ŋäthkä ci kɛn a ka̱n rɛy tëëkädiɛn ɛ lam mi lɛt lam mi kɛtkɛ ɛ luɔckɛ ni ɣöö kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n a thil pek. Kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n a thil pek. Dee kɔn gɛy kä ta̱a̱ŋ kɛn ɛ Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ni kä bɛ̈th in kɛliɛn ɛ rɛth, ni kä bɛ̈th in 26. Ca riet ɛmɛ lot ɣöö ca luɔc ɛlɔ̱ŋ, ca luɔc ɛlɔ̱ŋ. I̱ kɛ ɣöö kɔc lɔaacdɛ i̱ tëë thi̱n a thil pek, kä kɔc lɔaacdɛ tëë thi̱n a thil pek. Kɛ kui̱c ɛmɔ, duɔ̱ɔ̱p in luɔc kɛn riet ɛmɛ kɛ jɛ. Dee kɔn nööŋ car kä nööŋ ni tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu lath kɛ riet ɛmɛ dɛɛr ɔ kä ti diaal ci ta̱a̱dɛ kɛ kɔrɔɔth kä bi̱i̱l guic ci na wä nyɔk loc thi̱n ba riet ɔ diɛn laar bi na wä nyɔk loc. Ɛn ɣöö bi riet ɛmɛ gua̱th diaal cieŋ rɛy cär inɛni. Tin kɔn in kɛt kɛ di̱t mɔ. Jɛ kɛn in ti diaal ala kɛt kɛnɛ ala di̱t. Ɛŋu car kɛnɛ kɛ jɛ mɔ ɣöö dee kɛn Kuoth puany kɛ kui̱ kɔc lɔaacdɛ. Ɛ thuɔ̱k kɔc lɔaac Kuoth cɛ jɔɔc rɛy kä ti ŋuan. Kuoth nhiam ɛ ɣöö Kuoth mi te kɔc lɔaacdɛ thi̱n ciaŋ kä thilɛ pek. Cɛ rɛ mɛn ti kɔn ɛ nyɛl wän kä jɔɔc ɛ kärɛw mi nhiam. Rɛy tekä kiɛ rɛy ciɛŋä cäkä nyin Kuoth diaal in jɛ cak. Kuoth cɛ ŋɔak ti ŋuan lɔ ni cɛ kɛ cak. Cɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ cak. Cɛ cak ŋɔaani diaal ti gööl. Cɛ kɛ cak la ɣɔ̱ gɔw kɛn. Kɛ nhiam kä bɛth 4 a wä kä bɛth 9diɛn canɛ mɛn kuɛn. Cɛ lar ni ɛ jɛn Kuoth kärɔa. Ɛ jɛn lɛ ti ga̱a̱c kɛ naath. Ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Bɛth in 5diɛn ɛ jɛn lɛ nhial kɛ ŋäcdɛ. Ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Bɛth in 6diɛn kä ɛ jɛn lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ pi̱i̱ni mɔ. Ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. 7, ɛ jɛn lät buay in di̱i̱t ɔ kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. 8, ɛ jɛn käm cäŋ ruec ɔ, ɛ jɛn käm cäŋ ruec cäŋ da̱a̱r ɔ kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. 9, ɛ jɛn käm pay kɛnɛ kuɛl ruec wa̱a̱r ɔ kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Kɔn ɛ nɛn ɛ tɛ rɛy nyini cä kɛ Kuoth diaal tin cɛ cak. Jɛ kɔn ni Kuoth in thil pek thi̱n. Kä jɛ kɔn jɛ ŋi̱c a baaŋ. Jɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn ɛ thuɔ̱k ɛ do̱raar. Ɛ do̱raar ci nhök mi pek cɛŋ kɛl ɛ nhök mi thil pek. Ɛ cieŋ kä tëëk ɛ nap. Ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuoth ti la ji̱ Israel dee kɔn kuɛn nɛmɛ kä bɛth 10 wä kä bɛth 22. Ɛ jɛn ɛ Kuoth. Ɛ jɛn mëë näk kɛ gan Egypt kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ëë käm ji̱ Israel raar rɛydiɛn kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Cuɛ jɛ lat kɛ tet mi bum kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɛ nɛ däk, jɛn ɛ däk pi bar in tith dɛɛr kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Cuɛ ji̱ Israel jak kä wä kɛ rɛydɛ kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Kä cuɛ Pɛro kɛnɛ rɛmdɛ yuɔr rɛy bar in tith kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɛ nɛ bo̱o̱th nɛɛkɛ dee dɔaar kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Kä ɛ jɛn ɛ nɛ näk kua̱r tin di̱t kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Kä cɛ kua̱r tin tekɛ kɛk näk kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɛ nɛ däk Thiɔn kuäär Ɛmɔr kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɛ nɛ näk Ɔk kuäär Bacan kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Cuɛ mundiɛn thöp kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Cuɛ mundiɛn ka̱m ja̱ŋdɛ ni Israel kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Nɛmɛ ca luɔc ɛlɔ̱ŋ riet in cɔali mercy. Kä thoŋ li̱ni kɔ bok in ca gɔr New King James Version. Kɛnɛ bok ru kuɛn thi̱n ɛ la thoŋ Nuɛrɛ nɛmɛ. Lɛ dɔ guamɛ ca luɔc in nhökdɛ min thil pek kä ta̱a̱ kä bok in luɔc kɛ thoŋ Nuɛrɛ nɛmɛ thi̱n, but kä New King James Version ɛ mercy kɔc lɔaacdɛ. Tëë ci rɔ̱diɛn la̱t rɛy maarä Kuɔth kɛnɛ Israel. Mëë no̱o̱ŋdɛ kä raan ni kɛ jɛ mɛni pucdɛ kɛ gua̱a̱th kä Kɛnan. Ɛ kui̱ ɣöö ci nhökdɛ min thil pek, dit kɔc lɔaacdɛ min thil pek, ku nhökdɛ kɛnɛ kɔc lɔaacdɛ lo̱o̱ thilɛ kɛ pek. Ca tiɛŋ ŋuan tëë ci rɔ̱diɛn la̱t kɛn ni kä jiɛn kɛ jɛ bɛ ben diɛn rɛy nyuurä wec Kɛnan. Ti ŋuan rɔ̱diɛn la̱t ti tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ kɛn kɔn moc ci ti ŋuan gɛy kɛn kɔn. Ji̱ Israel ɣöö bikɛ jiɛn kä Egypt. Ɛ ɣöö nhök Kuɔth in thil pek kɛnɛ kɔc lɔaacdɛ kɛ do̱raar. Ya jiec ca la̱t ni kɛ Abraham ni wal. Ɛ jɛn rɔm mɔmɔ. Kɛnɛ thuk cäŋ ci ji̱ Israel ca̱r in ba̱ny piny, cikɛ ŋa̱p gua̱ndɔɔŋdiɛn ba̱ny piny, ŋotdɛ nhök Kuɔth in thil pek. Kɛ ɣöö do̱raar. kɛ do̱ cɛ kɛ ka̱m raar kä Egypt. Mëë cikɛ ben kä Kɛnaan, cɛ bi rom kɛ gɛm mi di̱i̱t kä nɛy tëë pal kɛ Kuoth guäyni. Kɛ lo̱k kɛn ɣöö dee gaat Kuɔth dee kɛ nyuur in gua̱a̱th ëë ci Kuoth ɛ lar bikɛ bä kɛ nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n mëë cɛ go̱r bɛ ka̱m Africa. Nɛmɛ cɛ kɛ nööŋ tɛ̈rä ti ŋuan kɛnɛ ko̱ri ti di̱t ti ci ji̱ Israel kä dee luäŋ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ lɔ do̱raar ciɛ ɣöö tëëkɛ mi ci Israel ɛ la̱t. Mëë bä kɛn kä Kɛnaan. Ɛ bikɛ nyuur, ɛ bikɛ gua̱a̱th nyuur kä jek. Bikɛ kua̱r in di̱t bi kɛn kɛ juɔc, kua̱r kuec Jɔrdɛn mɛn i̱ kui̱c in dɔ̱diɛn. Kä dɔ̱ ɛ kui̱ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ min thil pek. Kui̱c ɛmɛ kɛ din nyuthɛ kɔn di̱t gɔɔyä kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth. Tin diaal lät Kuoth kɛ, tin ga̱ykɛ na, kɛn diaal, te kɛn rɛy kɔ̱a̱c lɔaacdɛ kɛnɛ nhökdɛ min ci rɔɔdɛ wany. Ci kɛ din lar ɛ ji̱n Kuoth mi la Kuoth kuthni, kä ɛ ji̱n kuäär kua̱ri. Nɛmɛ lorɛ ni di̱t Kuɔth, ci ɣöö tëë Kuoth mi dɔ̱ŋ mi te piny Kuɔth ɛn la cɛɛk in cak nhial kɛnɛ piny gua̱n kɛn gat kɛ yiëë. Ci ɣöö tëë kuth kɔ̱kiɛn duundɛ ɣöö kööm mi di̱i̱t mi leny ŋɔaani diaal in kuackɛ jɛn. Ca cɔl i̱ jɛn kuäär kua̱ri kɛ ruëëc ruëëc. Nhök Kuɔth ca dee ka̱m ram mi dɔ̱diɛn. Kä kɔ̱a̱c lɔaacdɛ ca dee pa̱a̱r kɛ mi bäkɛ dɔ̱diɛn. Ɛ nyuɔ̱th nɛy diaal ruecdä ni ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ ruec kɛ mi thuɔ̱k kä do̱ cɛ jɔɔc rɛy nyin i̱ cäkä ɛ jɔɔc rɛy nɛɛni kɛ tin ci la nɛɛkɛ tin pal kɛ jɛ. Nyin Kuɔth diaal tin cɛ rialikä kɛ kui̱dan ti bä kä lua̱ŋdɛ kä rɔaadɛ. Ɛ jɛn cɛɛk cɛ kɛ cak kä cɛ kɛ moc kɛ dɛɛkni ti gööl. Ɣöö lua̱ŋ cäkɛ kɛ li̱w ɛ duundɛ thilɛ ram mi nyuak kɛn. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi cɔal i̱ Kuoth mi dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Kuoth bumɛ. Ɛ tetdɛ cɛ ri̱c kɛ go̱o̱r ɔ bɛ nɛɛkɛ bä ka̱m raar ɛ tet mi bum. Nɛmɛ ɛ nyoth ɛ buɔ̱m Kuɔth. Di̱t bumä Kuɔth ɛn luäŋ ɛ nɛɛkɛ ka̱m raar kɛ jɛ kä Egypt. Ɛ jɛn di̱t bumädɛ mɛn kämɛ nɛɛkɛ raar kɛ jɛ tɛmɛ rɛy ɣɔaa gua̱a̱th in go̱o̱r ɔ bɛ kɛ naŋ ɛ Jerusalem in te nhial. Ɛ kɛnɛ min ci Yecu Kritho nööŋ. Ɛ ɣöö kɔ̱a̱c lɔaacdɛ min thil pek kɛ do̱r do̱r. Kɔ̱a̱c lɔaacdɛ mëë nyoth rɛy nyin i̱ cäkä. Ɛ jɛn ci jɔɔc bä rɛy jalɛ kɛ nɛɛkɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä jɛn bi jɔɔcɔ ɛn tɛmɛ rɛy jalɛ kɛ kɔn in gua̱a̱th kɛ kɔn. Riet i̱ cɔal i̱ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ min thil pek kɛ do̱raarɛ. Do̱raar kä ca luɔc ɛlɔ̱ŋ ni kä ti nyin ŋuan. Kä jɛn ciök ruac kuɛn kɔn ɛmɛ ca luɔc ni kä 26. Kä jɛn ciök 136. Ɛ riet ŋäthä mi cuɔth kɛ lɔɔc kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th jek ɛ puc kɛ ɣöö ɛ jɛ riet ila cuut in yieen ŋa̱th nɛɛni Kuɔth gua̱a̱th in te kɛn kɛ rik. Ɛ jɛn nyuuth ni Kuɔth ni kɛ nɛɛkɛ. Cumɛ jɛ nɛy diaal kɔn diaal. A tëë ni kɛ gua̱a̱th in dee kɔn car jɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth i̱ jɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cä nɛmɛ kɛ nɛmɛ cakɛ lɛr. Duundɛ ɣöö thilɛ jɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth ni do̱ ɛ do̱raar. Ma ruac puth ɛ baaŋdɛ thilɛ mi däk ji̱. Jɛn ɛ do̱raar. Ma raan kɛ jɛ kɛnɛ nhökdɛ kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ dee kɛ kɔn. Ɛ do̱raar. Nhök kɛnɛ dee kɛ kɔn ɛ do̱raar. La ɣöö kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth in di̱i̱t a jɛ la dɛr jɛ la cuut Baibol kä mɔ. Jɛ la cuut Baibol kä mɔ mi canɛ jɛ jek ɛn kɔ̱a̱c lɔaac ɛmɔ canɛ jɛ ŋa̱c kɛnɛ ŋa̱th lɔaac mi bum. Ɛn ɣöö dee kɔn da̱r riet dueeri. Mɛ kɔn nöŋ riet dueeri mi ci kɔn bi nhɔk ni ta̱a̱n tekɛ kɔn. Ma raan kɛ Kuoth kɛnɛ ŋäcdan jɛ ɣöö Kuoth mi kɔ̱a̱c lɔaac mi te kɔ̱a̱c lɔaac mi thil guut. Ɛ bä jakni kɔn kä wekɛ wä nhiam rɛy kä min dɔ̱k kɔn. Bä jakni kɔn ki̱t kɔn duɔ̱pdan bi kɔn da̱r riet kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth ɛmɔ kɛnɛ nhökdɛ min thil pek. So dit ciök 136 lät ni kɔn nhök Kuɔth kɛnɛ ti̱i̱dɛ kɛ ɣɔwdɛ kɛɛliw. Nhökdɛ kɛnɛ ti̱i̱dɛ kɛ ɣɔwdɛ kɛɛliw. Kä bɛ̈th 23 kɛ wä kä bɛ̈th 25. Cɛ ruac mi lat kɔn gua̱a̱th bɛ nyɔk ni kɛ mi kuɛni jɛ. Jɛn ni Kuoth jɛn ni tim kɔn. Jɛn ni tim kɔn mi ta̱a̱ ni kɛ rik. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Ɛ jɛn ɛ ni kɛn kɔn kä ji̱ tɛ̈ran. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Kä ɛ jɛn moc nɛy diaal mi̱ethɔ. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. La̱rä Kuoth puɔ̱rä te lɔaac. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ley mɛni naath. Thil ram jiäk mi̱eth in camɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Ɣöö nhök Kuɔth in thil pek ɛ do̱raar ɛ jɛn moc nɛy diaal ɔ kɛ tet mi lɔ. Ɛ Ɛ jɛn ti ɣɔw ni diaal, ɣɔw ni tin ci pɛn, ɣɔw ɛ ci te kɔn thi̱n ɛmɛni ɣɔw ni tin kɛn pɛn. Ɛmɛni gua̱a̱th in te jaak nhial diaal do̱r tekɛ ɣɔw ni diaal. Ɛ kɔc lɔaac Kuɔth ɛ jɛn ti kä. La ɣöö puɔ̱th baaŋ in kɛn naath. Ɛ jɛn lat kɛ di̱n ɛmɔ. Jɛn ti̱mɛ kɔn. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Banɛ ɣɔw kɛɛliw, banɛ rɔ com kɛ jɛ. Go̱o̱r dee ɣɔw kɛɛliw ŋa̱c. Dee kɛ rɔ mat gaat Kuɔth. Kɛ di̱n jiök ni kɔn ɛ ɣɔw kɛɛliw amɛ rɔɔdɛ gaat Kuɔth. Kä bɛth in da̱rɛ wi̱cdɛ bakɛl. Lar Kuoth puɔ̱th tɛ lɔaac kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek kɛ do̱raarɛ. Nɛy diaal mɛ rɔɔdiɛn nɛ Kuɔth. Akä puany kɛ Kuoth Israel. Kuoth nɛɛni tin ŋa̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Nhök Kuɔth min thil pek ɛ do̱raar. Kä ɛ do̱raar ɛ pek ti ŋuan. Ɛ do̱raar mi canɛ pɛn kɛ riɛk. Bɛ kɔn ŋa̱c bɛ kɔn ka̱m raar thi̱n. Banɛ wä kä ji̱ bɛ kɔn luäk. Ɛ do̱raar mi ci gua̱n tɛɛr mi cɛ ben kä kɔn. Kɔn maak kɔn ŋa̱c jɛn bɛ kɔn luäk kä jɛn gua̱n tɛɛr mɔ. Ɛ do̱raar mi canɛ nyuɛɛn rɛy ciɛŋä riɛŋdan mɛ. La nɛy ti ji̱ dueeri ti thil luaŋ. Canɛ rɔ jek ala ji̱ dueeri ɛ do̱raar kɛ bɛ kɔn ka̱m raar bɛ kɔn moc rɛy dueeri. Kɔn rɛy dueeri ni mɔ nhɔk bɛ kɔn ri̱t dup in te kɔn thi̱n. Kɔn nuŋ rɔɔdɛ. Ɛ do̱raar in nhök Kuɔth kui̱ nɛɛni diaal. Ci kui̱ nɛɛni ŋa̱th dee kärɔ mɛ nɛy diaal in te rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kɛ ci ca lar Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 16 in ɣöö nhɔk nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Kä cuɛ gatdɛ kɛl kɛ rɔɔdɛ moc kɛ ram wä jɛ ŋäth cɛ bi li̱w. Kɛ tëk mi thil. Mi guic kɔn jiath in Yecu cu li̱w thi̱n. Jɔɔc jiath kɛ kui̱ dueeri kɔn. Wa jɛn nyuuth in thuɔ̱k pa̱ny. Min nyuuth kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Kuɔth. Ɛn ɣöö nhökdɛ min thil pek ɛ do̱raar. Nyaŋnɛ jɛ kɛ ca̱r. Guecnɛ jiath ca Yecu Kritho pua̱t thi̱n. Kä guecnɛ nhök Kuɔth. Ɛ thuɔ̱k jɛn ɛ do̱raar. Guic kɔn jiath ca Yecu Kritho pua̱t thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn in bi raan ɛ car. Jiath ca Yecu Kritho pua̱t thi̱n kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac Kuɔth in thil pek in do̱raar. Go̱o̱rɛ yɔ bɛr ka̱m kɔn ala car kɛ bi raan ɛ dhil guic kɛ bi raan ɛ car. Ɛ thuɔ̱k mi guic jiath ci Yecu Kritho li̱w thi̱n kɛ kui̱ dueeri kɛnɛ kui̱ dueeri kä. Nɛɛni jɛ puc in ɣöö nhök Kuɔth ɛ do̱raar. Buɔ̱kni ku ka̱n kä bi kɔn cuɔ̱ŋ kä jɛn cäŋ ɛmɛ ɛn walɛ. Kɛ kɔn lɛ wä rɛp kɛ cäŋ in rɛwdɛ rɛy juɔkä in te jɔk. Ɛn bi kuäär bɛ yɛn diaal puɔth yɛn tin cɛ rialikä kɛ bia tekɛ liɛŋ kä mɛ ca ŋi̱eec ɛn walɛ. Canɛ jɛ tiɛm rɔɔdan kä wanɛ jɛ la ni diaal kɛnɛ liŋ in ɣöö nhök Kuɔth in thil pek ɛ do̱raar. Walɛ. Lia wä ji̱ Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kɛ ɣöö nhök min thil pek ɛ do̱raar. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ Yecu Kritho thok kɛ kui̱da. Kɛ ɣöö bakɛ kɛn i̱ ciɛŋ i̱ nyuɔɔn i̱ min ci ni nɛk. Kui̱c ɛmɔ ji̱ ni i̱ ben kä ji̱ kä bi ni i̱ loc liak gua̱di̱n. I̱ nhökdu min thil pek in la do̱raar ɛ nyuɔɔn ɣɔw. Bo̱th nɛy gua̱di̱n kɛ tha̱a̱ŋ kɔŋ ti ŋun nhial. Lɔcdä tɛth kɛ thaak jɛ kam nɛy muc ni cok ŋa̱th. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Nhök Kuɔth in thil pek ɛ do̱raar. Lɔcdä tɛth. Amen, amen. Bia tekɛ mal banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn rɛwdɛ.